kazi yako Baba. Tunaanza kuhangaika na mioyo, Mungu wetu. Unetubariki tangu mwanzo ya kazi. Mfalme wangu, unaona watoto wako makazi ile wanatoa mbele yako Mungu, nayaona, na ile tuliweza kutimiza na ile tulishinda kutimiza Baba. Tuko naacha yote mikononi mwako ya kwamba na usaidio wako Baba, tutaendelea Baba kutengeneza kusudi tukapate kutimiza pale pote tulishinda kutimiza. Bariki wamama hawa wote wadasha milango yao, wamama wote na wale walibakia kwa sababu waliunga mkono kwa kazi yako ya siku ya leo. Bwana, wafu wako Mungu wetu, saidia tena wamama viongozi wako mbele yetu kwa kazi mkubwa ya kutangulia hii makazi Mungu wetu. Baba yangu, bila wewe hawataweza, lakini Baba wazidishe tena nguvu, wazidishe tena neema, kwa sababu kazi ya kutumika na watu Baba iko matata. Kumbi Bwana, shindia viongozi wetu wa mama president wetu wote mpimo wote, kuma lokali hata ku district hata ku conference. Baba, kwa kazi ya siku ya leo tunashukuru kabisa kwa sababu inapita katika salama, hakuna tatizo hata moja. Utaendelea wakati tutarudia kwetu Baba.